TB atau tuberkulosis ini adalah infeksi bakteri tuberkulosis ya. Gejala yang paling umum yang mudah diperhatikan adalah ya batuk itu. Ya. Batuk itu pada orang dengan tuberkulosis itu paling nggak itu 2 minggu ya. 2 minggu kok batuk itu kita harus curiga apakah saya terinfeksi tuberkulosis atau enggak. Ya 2 minggu lah. Apakah TB itu hanya batuk? Apakah dibarengi dengan flu? Nah, bagus pertanyaannya. Karena tuberkulosis ini juga menurunkan sistem kekebalan tubuh. Nah, ketika orang yang kena TB itu sistem kekebalan tubuhnya turun, biasanya flu-nya juga masuk. Nah, jadi flu itu gampang masuk pada orang dengan sistem kekebalan tubuh yang turun. Salah satunya adalah orang dengan tuberkulosis. Jadi yang umum itu sebenarnya flu bukan gejala tuberkulosis, tapi flu bisa terjadi pada orang dengan tuberkulosis.